lieu comme un autre. On ne choisit pas le lieu où l'on est, ni celui où l'on demeure. On ne choisit surtout pas le moment. Aujourd'hui, les pierres sont lourdes comme des idées noires. J'ai toujours voulu être une pierre, un bloc dur, une frontière, un morceau de matière, insensibilisé. Aujourd'hui, j'ai essayé d'étouffer mon cœur sous la pierre, mais mon cœur s'est échappé. Et goutte à goutte, il crève. Je suis une outre en pierre, mon cœur. Soule-toi ma santé. C'est bien mal connaître les pierres que de s'y fier. Elles absorbent, s'imprègnent, gonflent jusqu'à éclater, pétrifient mes poumons. Le réflexe naturel de les emplir, chez moi, n'existe plus. Nuit après nuit, une main d'épouvante les presse. Une pluie de cauchemars sur mon visage. Je me dissous. Respire. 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 Certains vous diront que je suis une mauvaise graine, née du souffle d'un ivrogne. Ne les écoutez pas. Je suis née d'un tremblement de rêve, d'une trêve, d'un jaillissement de sève, du souffle désespéré de celui qui n'en finissait pas de se noyer. Je suis née comme un boulet de canon. Expulsée des murs gavés jusqu'à saturation. Je suis née comme un don, comme une distraction. On ne choisit pas l'endroit où l'on est, ni celui où l'on demeure. J'étais enfermée dans mon carré de terre pendant qu'il s'emmurait à nouveau dans ses pierres. Chaque fois que l'ombre d'un espoir respire en moi, aussitôt, il s'évapore. J'essaie de me persuader que l'alcool m'aide à oublier de ne pas oublier de respirer. Mais l'étau qui me presse est toujours là,
bien installé dans ma tête. Cette nuit encore, je crois que je dormirai pas. Si j'avais vraiment eu le choix, je n'aurais eu besoin de personne. J'aurais poussé toute seule. Ou alors, je serais née ailleurs. On se serait bien occupé de moi. J'aurais été couvée sous les regards. Mais j'étais là. Et j'ai dû grandir assez pour qu'ils finissent par me voir. Cette nuit, pour la première fois depuis longtemps, j'ai respiré sans y penser. Thank you.
Même si je renais, même si l'étau se desserre dans ma tête et libère ma poitrine. L'alcool qui semblait le seul remède m'étreint dans son baiser tenace, comme une autre bête qu'il va falloir combattre. Aujourd'hui, il a surmonté l'effroi des pierres, et moi celui de la terre. Aujourd'hui, je n'ai plus besoin de lui. Aujourd'hui, les pierres sont pour moi plus légères. Je sais que l'une d'elles, un jour, sur moi, se refermera. Mais jusque-là, ne m'en veuillez pas. Je m'en vais voir si le monde a d'autres visages.